Tu te diriges maintenant vers Venise, non pas par une route, non pas sur une terre ferme, mais en avançant sur l'eau, glissant lentement à travers la lagune sombre, portée par un mouvement doux et continu. La barque sous toi est petite et simple, faite de planches de bois et de rames, avançant avec un rythme régulier, chaque coup te rapprochant un peu plus de la ville. L'eau autour de toi est sombre, presque noire, reflétant à peine les étoiles au-dessus, ondulant doucement, soulevant et abaissant la barque avec lenteur et souplesse. Tu entends l'eau, le léger éclaboussement des rames qui percent la surface, les cercles qui s'élargissent, le son discret du liquide contre le bois. L'air est frais et humide, chargé de l'odeur particulière de la lagune, le sel, les algues, la vase, un parfum d'eau qui n'est ni tout à fait marin ni tout à fait doux. Derrière toi, la terre ferme s'est dissoute dans l'obscurité, devenue un simple souvenir, et devant toi, des points de lumière dispersés indiquent l'endroit où Venise s'élève hors de l'eau. Ces lumières sont rares et faibles, des bougies, des lampes à huile derrière des fenêtres, ou des torchers fixés au mur, formant de petites étoiles au bord de la lagune. À mesure que tu avances, les lumières se multiplient, deviennent plus nombreuses, et peu à peu la masse sombre de la ville se dessine contre un ciel légèrement plus clair. Venise apparaît non comme un tout continu mais comme des fragments, des bâtiments séparés par l'eau, reliés par des ponts, une ville composée de morceaux plutôt que d'un seul corps. La barque progresse calmement, la ville grandit, se précise, et tu commences à distinguer des formes individuelles, des tours qui s'élèvent au-dessus des toits, les silhouettes d'églises et de palais. Tout reste pourtant doux dans l'obscurité, les contours flous, les formes suggérées plus que vues, et Venise semble flotter entre l'eau et le ciel, ni totalement solide ni complètement dissoute. L'eau sous la barque change à l'approche de la ville, devenant plus calme, plus protégée de la lagune ouverte. Et le mouvement s'adoucit jusqu'à devenir presque silencieux. Tu vois maintenant des reflets, les lumières des fenêtres et des torchers se doublant à la surface de l'eau, créant des lignes verticales d'or qui tremblent et frémissent. Ces reflets sont parfois plus nets que les lumières elles-mêmes, le miroir de l'eau révélant ce que l'air dissimule. La barque passe entre des pieux de bois, de hauts poteaux plantés dans la vase de la lagune, marquant les chenaux et les limites, dessinant un passage dans les eaux peu profondes. Ces pieux sont sombres et usés, couverts d'algues et de coquillages sous la ligne de l'eau, s'élevant à plusieurs mètres au-dessus de la surface, formant une sorte de forêt à travers laquelle tu avances. Certains portent de petites lanternes, suspendues pour guider les embarcations la nuit, et ces lumières créent des îlots de visibilité dans l'obscurité environnante. La barque tourne légèrement, entrant dans un canal plus étroit, et les bâtiments s'élèvent maintenant de chaque côté, leurs murs surgissant directement de l'eau, la pierre rejoignant le liquide sans transition. C'est ainsi que Venise existe, bâtie sur l'eau, ses fondations enfoncées dans la vase de la lagune, soutenues par des milliers de pieux de bois plantés profondément dans un sol instable. Les bâtiments penchent légèrement, sans danger mais de façon perceptible, s'installant au fil des siècles dans la terre souple, s'adaptant au mouvement constant de l'eau et des marées. Les murs sont de briques et de pierre, recouverts de plâtre autrefois peint, aujourd'hui ternis et marqués par l'humidité, le sel et le temps. Les fenêtres sont sombres, fermées par des volets, et les portes en bois épais renforcées de fer sont placées juste au-dessus du niveau de l'eau ou accessibles par des marches de pierre descendant directement dans le canal. La barque glisse lentement le long de ses façades, et tu remarques des détails qui apparaissent puis disparaissent, des éléments architecturaux qui racontent la Venise médiévale, des arcs gothiques encadrent fenêtres et portes, des formes élancées qui rythment les murs avec élégance. Des balcons de pierre avancent depuis les étages supérieurs, soutenus par des consoles sculptées, offrant un espace ouvert au-dessus de l'eau. Des reliefs gravés décorent certains murs, symboles religieux ou armoiries familiales, marques d'identité et de foi inscrites dans la pierre. Le canal se courbe, la barque suit cette courbe, et devant toi apparaît un pont qui enjambe l'eau, un simple arc de pierre reliant les deux rives. Le pont est vide à cette heure, personne ne le traverse, et il s'élève puis redescend doucement, des marches menant à son sommet puis vers l'autre côté. Lorsque la barque passe sous le pont,
Tu lèves les yeux vers sa voûte, vers la maçonnerie qui soutient ce passage depuis des siècles, et un instant tu es enveloppé, traversant un tunnel de pierre avant de réapparaître. Le canal s'élargit légèrement, s'ouvrant sur un petit bassin où plusieurs voies d'eau se rejoignent, et ici l'eau est presque immobile, reflétant les bâtiments alentour comme un miroir sombre. La barque ralentit, s'approchant d'un point d'accostage, une série de marches de pierre descendant depuis une rive, polie. Par des siècles d'usage, le batelier guide l'embarcation contre ces marches, la barque s'arrête dans un léger choc contre la pierre, et tu descends, retrouvant la terre ferme pour la première fois depuis le continent. La pierre sous tes pieds est humide, légèrement glissante, et tu avances avec précaution en remontant les marches, t'éloignant du bord de l'eau. En haut, tu te tiens sur un étroit chemin longeant le canal, pavé de grandes dalles plates, et tu te retournes pour regarder l'eau. La barque s'éloigne déjà, glissant à nouveau dans l'obscurité, et en quelques instants elle disparaît, te laissant seul au seuil de Venise. Tu te tournes vers la ville, et devant toi un passage étroit s'ouvre. Les bâtiments, quittant le canal pour mener vers l'intérieur de la cité médiévale, le passage est à peine assez large pour 2 personnes, et les immeubles de pierre et de briques s'élèvent sur 3 ou 4 étages. Formant des parois qui guident ton avancée, c'est Venise, une ville sans pareille, bâtie sur l'eau, reliée par des ponts, parcourue à pied par des passages étroits et de petites places. Tu entres dans le passage, laissant le canal derrière toi, et aussitôt l'espace change de nature, l'ouverture de la lagune laisse place à l'enfermement, les murs se rapprochent, et tu te sens contenu, protégé, porté par la pierre. Tes pas résonnent différemment ici, la pierre humide atténuant le son, absorbé par l'humidité qui imprègne tout. Le passage est éclairé par une seule lanterne suspendue à un support, sa flamme protégée par du verre, dessinant une petite zone de lumière chaude. Au-delà de cette lueur, le passage se poursuit dans l'ombre, se courbe légèrement, disparaît, et tu avances vers cette obscurité en faisant confiance au chemin. Les murs sont assez proches pour être touchés, et tu tends la main, sentant la rugosité de la brique sous le plâtre, la fraîcheur de la pierre, l'humidité persistante. Venise a une odeur différente des autres villes, l'air salin se mêlant à la pierre, au bois, à une légère décomposition organique, créant un parfum unique. Reconnaissable, tu inspires cet air, le laisses emplir tes poumons, goûtes le sel sur tes lèvres, sens l'humidité se poser sur ta peau. Au-dessus de toi, la bande de ciel visible entre les toits est parsemée d'étoiles. Et tu perçois combien le passage est étroit, comment les bâtiments se penchent l'un vers l'autre, formant presque un tunnel. Le passage se courbe, tu le suis, et il débouche sur une petite place, à peine un élargissement, pavé des mêmes grandes dalles. Au centre se dresse un puits, une structure de pierre avec un couvercle sculpté, l'un des puits publics qui fournissent l'eau douce à la ville, recueillant l'eau de pluie dans des citernes souterraines. La place est vide et silencieuse, et tu t'arrêtes un instant, ressentant comment Venise existe comme un réseau de compression et d'ouverture, de passages étroits et de petites places, modulant sans cesse l'espace. La ville est calme, profondément calme, un silence que seule la nuit la plus profonde permet. Tu entends l'eau quelque part, le léger clapotis contre la pierre, un fond sonore constant rappelant que Venise est indissociable de la lagune dont elle s'élève. Tu es ici maintenant, à l'intérieur de la Venise médiévale, et la ville t'entoure, pierre, eau et obscurité, prête à être parcourue. Tu laisses la petite place derrière toi et tu choisis l'un des passages qui s'en éloignent, suivant un trajet qui semble s'enfoncer davantage au cœur de Venise, et le passage est étroit, encore plus étroit que celui qui menait depuis le canal, à peine assez large pour qu'une seule personne marche confortablement. Les bâtiments de chaque côté s'élèvent haut, sur 4 ou 5 étages, leurs murs se rapprochant presque au sommet, formant un couloir de pierre et de briques qui donne une sensation d'intimité et d'enveloppement. Le sol sous tes pieds est pavé de pierres lisses, polies par des siècles de pas et par l'humidité constante qui rend tout à Venise légèrement humide. Et cette surface reflète faiblement la moindre lueur. Tes pas produisent ici un son particulier,
Un bruit sourd et doux qui ne résonne pas vivement mais se laisse absorber par les surfaces humides, créant un rythme feutré et régulier. Ce son est rassurant et stable, marquant ta progression dans le passage. Et tu marches plus lentement, laissant chaque pas se poser pleinement avant d'en faire un autre. Les murs sont assez proches pour que tu puisses toucher les deux côtés en même temps, et parfois tu le fais, sentant sous tes doigts la rugosité de la brique et la fraîcheur de la pierre. Les briques sont irrégulières, leur surface inégale, et par endroits le mortier s'est érodé, formant de petites cavités où l'eau s'attarde. Les murs portent la patine du temps, marqués par l'eau et l'air salin, plus sombres à certains endroits, plus clairs à d'autres, dessinant des motifs qui racontent des siècles d'exposition. Très haut au-dessus de toi, des poutres de bois traversent le passage, reliant les bâtiments opposés, apportant un soutien structurel et donnant l'impression d'un plafond au-dessus de ta marche. Ces poutres sont anciennes, assombries par l'âge, et elles renforcent le sentiment d'enfermement, comme si tu marchais dans un couloir couvert plutôt que dans une rue ouverte. Une lanterne est suspendue à l'une de ces poutres, sa flamme protégée par du verre, projetant une lumière chaude vers le sol et éclairant une petite portion du passage. Dans ce cercle de lumière, les détails deviennent plus nets, la texture des murs, le dessin des pierres du sol, la façon dont l'humidité brille sur chaque surface. La lumière est chaude, orangée, créant une sensation de sécurité et de confort, repoussant l'obscurité juste assez pour rendre la marche aisée. Au-delà de cette lueur, le passage replonge dans l'ombre, et tu avances vers cette pénombre, passant de la lumière à l'obscurité pendant que tes yeux s'adaptent en douceur. Le passage tourne brusquement à droite, presque sur lui-même, et tu franchis ce virage avec soin, ta main glissant le long du mur pour te guider. La Venise médiévale est un labyrinthe de passages semblables, rarement droits sur plus de quelques mètres, toujours sinueux, suivant des limites de propriété établies il y a 1000 ans. Cela crée une ville presque impossible à parcourir sans connaissance locale, où même les habitants peuvent se désorienter, où les étrangers se perdent facilement, mais tu ne cherches pas un lieu précis, tu ne poursuis aucune destination particulière, tu te contentes de traverser l'espace, de suivre la houlée. Passage te mène, le passage se resserre encore, et tu dois tourner légèrement les épaules pour passer, les murs si proches que tu sens leur présence t'envelopper doucement. Cette étroitesse serait oppressante ailleurs, mais ici, à Venise, elle paraît juste et naturelle, faisant partie intégrante du caractère du lieu. Les passages étroits protègent du vent, offrent de l'ombre en été, créent une intimité entre les bâtiments et transforment la ville entière en une sorte d'espace intérieur. Tu sors de cette section très étroite vers un passage un peu plus large, et tu remarques une porte encastrée dans un mur, une lourde porte de bois renforcée de fer. La porte est fermée, sécurisée par une grande serrure, et au-dessus, gravé dans le linteau de pierre, tu distingues une date en chiffres romains indiquant l'année de construction. Il y a des siècles, la Venise médiévale est faite de pierre, de briques et de bois, des matériaux durables lorsqu'ils sont entretenus, et de nombreux bâtiments ont traversé des centaines d'années en voyant passer des générations. Tu continues d'avancer, et le passage te fait longer d'autres portes et d'autres fenêtres, toutes fermées et sombres, les habitants dormant derrière des murs épais. Parfois, une faible lueur filtre par une fente autour d'un volet, signe que quelqu'un est éveillé. Occupé à une tâche ou simplement incapable de dormir, ces lumières sont rares et fugaces, apparaissant puis disparaissant pendant que tu marches, rappelant que Venise est habitée et que des vies continuent derrière ses murs. Le passage s'élargit un peu, atteignant peut-être 2 mètres, et ici les bâtiments de chaque côté diffèrent, l'un en briques, l'autre en pierre, montrant comment la ville s'est construite morceau par morceau. Le bâtiment de briques présente des motifs décoratifs intégrés à sa façade, des losanges et des croix formées par l'agencement des briques, apportant relief et élégance. Le bâtiment de pierre est plus sobre, composé de blocs solides, mais sa surface est sculptée de rainures peu profondes, donnant l'illusion de pierres plus grandes. Ces détails témoignent de la fierté des Vénitiens médiévaux pour leur construction, du désir de créer de la beauté même dans les structures les plus utilitaires. Le passage continue,
Tu continues avec lui, et devant toi apparaît une autre lanterne, sa lumière formant un point de repère dans l'obscurité. À mesure que tu t'en approches, tu remarques que les murs sont encore plus humides, l'eau suintant quelque part et laissant des traces sombres sur le plâtre. Venise vit dans une relation constante avec l'eau, construite sur elle, entourée par elle, traversée par elle, et ces pierres absorbent sans cesse l'humidité de l'air et du sol. Cette humidité fait partie de l'identité de la ville, contribuant à son odeur et à sa sensation unique, la rendant différente de toute autre cité terrestre. Tu passes sous la lumière de la lanterne. Et un instant ton ombre apparaît sur le mur, déformée par l'angle de la flamme et l'irrégularité de la surface. L'ombre t'accompagne brièvement puis disparaît lorsque tu dépasses la zone éclairée, revenant à l'obscurité diffuse du passage. Le passage continue de tourner et de se plier. Et tu suis ces courbes sans te poser de questions, sans chercher à t'orienter ni à mémoriser le chemin. À Venise, se déplacer consiste moins à tenir une carte mentale qu'à se laisser porter par la logique de la ville, en faisant confiance au passage pour mener quelque part. Tu remarques que le son de tes pas change encore, devenant légèrement plus résonnant, et tu comprends que l'espace s'ouvre devant toi. Les murs s'écartent, l'espace respire, et tu arrives dans une autre petite place, avec un puits de pierre en son centre et plusieurs passages qui en partent dans différentes directions. Cette place est un peu plus grande que la précédente, peut-être 6 mètres de large, pavée des mêmes pierres lisses, polies par le temps. Les bâtiments autour sont résidentiels, leurs rez-de-chaussée légèrement surélevés, leurs étages supérieurs avançant un peu, offrant un abri naturel contre la pluie. Des fenêtres donnent sur la place à plusieurs niveaux, toutes closes et obscures, les habitants dormant paisiblement. Le puits au centre est simple, un cercle de pierre avec un couvercle de bois. Et des rainures visibles témoignent des cordes qui ont frotté la pierre pendant des générations. Tu t'approches du puits et poses la main sur son rebord, ressentant la fraîcheur de la pierre et la douceur polie par d'innombrables mains. Des puits comme celui-ci sont essentiels à Venise. Recueillant l'eau de pluie dans des citernes souterraines et fournissant de l'eau douce au cœur d'une ville entourée d'eau salée, tu choisis un autre passage quittant la place, semblant peut-être ramener vers les canaux. Même si dans l'obscurité il est impossible d'en être sûr, le passage se resserre à nouveau, et la sensation familière d'enveloppement revient, les murs proches et protecteurs. L'espace intime et abrité, tes pas reprennent leur rythme feutré, et tu avances lentement, attentif à la texture des pierres sous tes pieds, à la fraîcheur de l'air, à la qualité particulière de l'obscurité. La Venise nocturne est un monde à part, différente de celle du jour, plus silencieuse, plus mystérieuse, plus disposée à se dévoiler à ceux qui la parcourent avec patience. Et toi, tu avances avec patience, sans hâte, laissant la ville se révéler à son propre rythme. Tu avances dans le passage qui descend peu à peu, franchissant des marches douces, et tu sens que tu te rapproches à nouveau de l'eau, revenant vers le réseau de canaux qui découpe Venise en îlots. L'air devient plus humide en descendant, et l'odeur de l'eau du canal se fait plus présente, ce mélange reconnaissable de sel, d'algues et de bois ancien. Le passage s'ouvre soudainement et tu te retrouves au bord d'un canal, une voie d'eau étroite d'une quinzaine de pieds de large, courant entre des bâtiments qui s'élèvent directement depuis l'eau, et le canal est sombre, sa surface ne reflétant rien, ou peut-être seulement l'obscurité elle-même, créant un vide liquide entre les rives de pierre. Tu ne distingues pas clairement la surface de l'eau, tu la devines simplement, presque immobile, à peine troublée par un frémissement discret. Sur ta droite, un petit pont enjambe le canal, une simple arche de pierre s'élevant à quelques pieds au-dessus de l'eau, reliant la rive où tu te tiens à celle d'en face, et le pont est ancien. Ces pierres polies par d'innombrables passages, sans rambarde, seulement des bords bas indiquant la traversée. Tu avances lentement vers le pont, et à mesure que tu approches, tu entends plus distinctement l'eau, le clapotis doux contre la pierre, un son si discret qu'il semble presque absent. C'est l'un des sons caractéristiques de Venise. Ce dialogue feutré entre l'eau et la pierre, présent partout dans la ville, à toute heure, tu commences à traverser le pont, gravissant les marches d'un côté,
ta main glissant sur la pierre rugueuse du rebord pour te guider. Arrivé au sommet de l'arche, tu t'arrêtes un instant, debout au centre du pont, regardant le canal en contrebas. L'eau est sombre et calme, presque immobile, et tu l'observes en cherchant le moindre courant, le moindre signe de mouvement. Le canal semble suspendu, ni vraiment en mouvement ni totalement figé, simplement présent dans un état d'agitation minimale. En regardant le long du canal, tu vois comment il disparaît dans l'obscurité des deux côtés. Bordé de bâtiments dont les murs émergent directement de l'eau, certains bâtiments possèdent de petites plateformes de bois fixées au niveau de l'eau, des appontements où les bateaux peuvent s'amarrer, où les marchandises sont chargées et déchargées. D'autres ont des ouvertures voûtées au ras de l'eau, des entrées conçues pour permettre aux bateaux de pénétrer à l'intérieur, dans des espaces couverts où les cargaisons sont protégées. Ces accès au niveau de l'eau sont sombres à cette heure. Des ouvertures mystérieuses suggérant des espaces cachés, des pièces situées à la frontière entre l'eau et l'air. Au-dessus de la ligne de l'eau, les murs des bâtiments portent les traces des marées. Marqués par des zones d'humidité et de dépôts salins, témoins visibles de la montée et de la descente de l'eau, Venise vit dans la zone des marées, ses canaux montant et descendant 2 fois par jour sous l'influence de l'Adriatique, et ce mouvement constant laisse son empreinte sur chaque surface. Tu poursuis la traversée du pont et redescends de l'autre côté, te retrouvant sur une étroite bande de pierre longeant le canal. Cette bande fait peut-être 4 pieds de large, juste assez pour marcher à l'aise, avec le canal d'un côté et les murs des bâtiments de l'autre. Les pierres sous tes pieds sont humides, presque mouillées, et tu sens l'humidité remonter d'en dessous. Cette présence constante de l'eau qui définit Venise. Tu avances le long de la paroi, près du mur, et devant toi apparaît un autre pont, plus petit que le premier, une simple travée plate avec quelques marches de chaque côté. Ces petits ponts sont partout à Venise, reliant les centaines de petits îlots qui composent la ville, permettant de se déplacer à pied dans ce labyrinthe d'eau. Certains ponts sont de pierre, conçus pour durer des siècles, d'autres de bois, plus simples et temporaires. Demandant entretien et remplacement, celui-ci est de pierre, ancien et solide, et tu le traverses sans effort, quelques pas à peine pour monter et redescendre. De l'autre côté, le caractère des bâtiments change légèrement, devenant plus résidentiel, moins tourné vers le commerce, avec des portes et des fenêtres plus modestes évoquant des habitations privées. La promenade continue, tu continues avec elle, longeant le canal, et tu remarques que les reflets dans l'eau deviennent plus visibles. Une fenêtre en hauteur laisse filtrer une faible lumière, et cette lumière se transforme en une ligne verticale dorée dans l'eau en dessous, vacillante mais persistante. Une autre fenêtre, un autre reflet, et peu à peu la surface du canal se couvre de ces traits lumineux, brisant l'obscurité. Les reflets sont parfois plus clairs que leur source, le miroir de l'eau révélant ce que l'air dissimule. Tu t'arrêtes un moment pour les observer, fasciné par cette façon dont l'eau double la lumière, créant une seconde ville sous la première. Les Vénitiens médiévaux ont vu ces reflets chaque nuit, ont compris comment l'eau transforme la lumière et fait naître la beauté à partir de sources simples. La promenade mène à un autre pont, légèrement plus haut, et tu montes ces marches lentement, sentant la pierre usée sous tes pieds. Au sommet, tu t'arrêtes encore, non pour regarder en bas mais vers l'avant, là où le canal semble se terminer en rencontrant un autre à angle droit. Cette intersection de canaux forme un petit espace ouvert, une place d'eau, et tu perçois comment l'obscurité y est moins dense. Comment le ciel paraît plus clair là où il se reflète sur une surface plus large. Tu redescends le pont et poursuis ta marche jusqu'à ce carrefour, où plusieurs canaux se rejoignent. Ici, plusieurs passages convergent et plusieurs ponts enjambent les différents bras d'eau, créant un petit nœud de circulation. Une lanterne brûle près d'un pont, sa lumière se reflétant dans l'eau et formant une zone éclairée qui révèle davantage de détails. Dans cette lueur, tu distingues mieux la surface de l'eau, pas totalement immobile mais animée de légers tourbillons et mouvements doux, répondant à des courants invisibles. Tu vois les algues qui poussent sur les pierres au niveau de l'eau. Vertes et brunes, prospérant dans l'eau saumâtre des canaux, tu vois les textures des murs, le plâtre usé, la brique apparente,
Les pieux de bois soutenant les fondations, ces pieux sont anciens, enfoncés dans la vase de la lagune il y a des siècles, et ce sont eux qui permettent à Venise d'exister, soutenant tout le poids de la ville. Sans eux, les bâtiments s'enfonceraient dans la boue et disparaîtraient sous l'eau, et Venise cesserait d'être, mais les pieux tiennent depuis des centaines d'années, et continueront encore longtemps. Maintenant cette position impossible entre mer et ciel, tu choisis un autre pont, traversant vers une autre rive, poursuivant ton exploration du réseau de canaux. Ce pont est étroit, à peine assez large pour une personne, et il penche légèrement, s'étant adapté au fil des années au sol meuble. Cette inclinaison n'est pas dangereuse, seulement perceptible, donnant au pont une personnalité, le rendant vivant, façonné par l'usage quotidien. De l'autre côté, tu arrives sur une promenade encore plus étroite, coincée entre le canal et les murs des bâtiments, laissant très peu d'espace. Tu avances prudemment, conscient de l'eau tout près, conscient qu'un faux pas pourrait t'y faire tomber, mais les pierres sont sous tes pieds, et tu marches avec confiance, faisant confiance au chemin emprunté par des générations avant toi. Le canal à tes côtés se rétrécit, à peine 10 pieds de large, et les bâtiments d'en face se penchent l'un vers l'autre, leurs étages supérieurs presque en contact. Cela crée un effet de tunnel, l'eau coulant dans un passage presque clos, et tu longes cette voie d'eau resserrée. Le son de l'eau est plus fort ici, amplifié par la proximité des murs, et tu entends chaque petit mouvement, chaque clapotis contre la pierre. Ce son est hypnotique, régulier sans l'être vraiment, constant sans jamais lassé, et tu synchronises naturellement ta respiration avec lui. La promenade débouche sur un espace un peu plus large, pas vraiment une place, plutôt un élargissement. Et tu y découvres un banc de pierre intégré au mur, un endroit pour s'asseoir et se reposer. Tu t'assieds sur ce banc, face au canal, et tu observes l'eau, sa quasi-immobilité, la façon dont les reflets faibles se déplacent lentement. Le banc est humide à cause de l'air, mais cela ne te dérange pas. Tu l'acceptes comme faisant partie de Venise, de ce qui la rend unique. Assis là, dans l'obscurité, au bord du canal silencieux, tu te sens complètement en paix, porté par la présence douce de la ville. Venise ne te demande rien, n'attend rien de toi, elle te laisse simplement exister en son sein, témoin de sa beauté nocturne. L'eau poursuit son mouvement imperceptible. L'obscurité maintient son étreinte douce, et tu restes là, respirant lentement, simplement présent. Tu avances plus profondément dans la ville, et les rues te paraissent désormais plus étroites, non par leur mesure, mais par leur proximité, comme si les bâtiments s'étaient lentement rapprochés avec le temps. Les portes longent les murs de pierre à des intervalles irréguliers, basses, proches du sol, leur surface de bois sombre, lisse, polie par d'innombrables retours silencieux. La plupart sont fermées, solidement en place, sans bruit, sans mouvement, sans indication de ce qui se trouve derrière. Elles ne donnent pas l'impression d'être coupées du monde, seulement privées, conservant la vie à l'intérieur sans avoir besoin de la montrer. Les fenêtres apparaissent juste au-dessus du regard ou plus haut. Petites et irrégulières, encadrées par une pierre dont les arêtes se sont adoucies avec le temps, certaines sont entièrement sombres, leurs volets bien fermés, se fondant dans le mur comme si elles avaient toujours fait partie de la pierre. D'autres retiennent une lueur faible, à peine visible, une lumière atténuée qui ne se répand pas, qui suggère simplement une présence à l'intérieur. Cette lumière paraît lointaine et contenue, comme si elle appartenait entièrement à la pièce derrière le verre et n'avait aucune intention d'entrer dans la rue. Tu marches lentement, et la proximité de ces maisons crée le sentiment que des gens sont tout près, au repos juste derrière la surface de la pierre et du bois. Rien ne le confirme directement, il n'y a pas de voix, pas de son de mouvement, seulement la certitude tranquille que la ville est habitée, retirée plutôt que vide. L'air porte un mélange subtil de pierre et d'humidité, adouci par les canaux proches, et il se dépose dans les passages étroits sans réellement circuler. Tu remarques combien la rue semble tenue entre les murs, chaque maison contribuant au même calme clos, aucun bâtiment ne se détache, tout se fond en une seule ligne continue d'espace privé. Les portes n'attirent pas l'attention,
et les fenêtres ne retiennent pas longtemps ton regard, elles existent comme le rythme de la rue, se répétant doucement. Sans motif précis, tu sens combien la vie à Venise, la nuit, reste proche d'elle-même, tournée vers l'intérieur, protégée par l'habitude plutôt que par la distance. La ville ici est intime sans être exposée, dense sans être encombrée. Tu passes sous une fenêtre où la lumière est légèrement plus vive. Et pendant un instant la pierre en dessous te semble plus tiède, la lueur ne bouge pas, elle ne change pas, elle reste simplement là, stable et silencieuse. Tu imagines quelqu'un à l'intérieur, assis sans bouger, ou peut-être déjà endormi, même si rien dans la rue ne suggère l'urgence ou l'agitation, la nuit conserve ses moments privés sans les révéler. En continuant de marcher, la répétition des portes et des fenêtres commence à adoucir ton attention, chacune ressemble suffisamment à la précédente pour que la comparaison cesse d'avoir de l'importance. Ton attention se pose sur le mouvement plutôt que sur le détail, la rue ne te guide vers rien. Elle te porte simplement le long de ses intérieurs cachés, tu remarques à quel point tout est proche, à quel point l'espace entre le passage public et la vie privée est mince, un seul mur les sépare, une seule porte, une fine couche de pierre, et pourtant, la frontière paraît complète, respectée, évidente. Tu passes devant une autre rangée de maisons, leurs fenêtres sombres, leurs portes fermées, et la sensation de présence reste inchangée, personne n'apparaît, personne ne se retire, la ville se tient calmement, laissant la vie privée rester invisible mais fortement ressentie. Ici, à Venise, la nuit ne vide pas la ville, elle la replie vers l'intérieur. Tu continues de marcher, lentement et sans hâte, entouré de murs qui contiennent des vies où tu n'entres pas, et de fenêtres qui n'offrent aucune invitation. La rue demeure calme, intime, immobile, façonnée par d'innombrables nuits silencieuses semblables à celle-ci. Rien ne se produit, rien n'en a besoin, tu avances, portant avec toi le sentiment que la ville est proche, habitée, et repose juste hors de portée, tandis que la pierre et l'eau maintiennent tout doucement en place. Tu continues de marcher, et la sensation de vie privée autour de toi devient plus forte, non par le son ou le mouvement, mais par la proximité. Les bâtiments se tiennent si près les uns des autres que la rue ressemble à un couloir partagé, façonné par des murs appartenant à de nombreuses vies à la fois. Les portes apparaissent les unes après les autres, leur surface polie par le temps, leurs poignées assombries par le toucher, chacune marquant une limite qui n'est jamais franchie à cette heure. Elles paraissent familières sans être connues, présentes sans chercher à être remarquées. Certaines portes sont légèrement en retrait, créant de petites alcôves où l'ombre s'accumule et demeure, formant de discrets espaces de calme dans la rue. Ces endroits semblent temporaires, destinés seulement au passage ou à une brève pause, jamais à l'attente. Les fenêtres continuent au-dessus de toi, certaines aux volets bien fermés, d'autres couvertes d'un tissu fin qui adoucit la lumière restante à l'intérieur. Lorsque la lumière existe, elle reste calme et contenue, comme si elle était soigneusement retenue à l'écart du monde extérieur. Tu remarques que la lueur derrière le verre ne vacille jamais brusquement, ne change jamais soudainement, elle demeure stable. Suggérant l'immobilité plutôt que l'activité, la rue absorbe cette présence sans y réagir, permettant à la vie de rester silencieuse et contenue. Tu passes devant une fenêtre placée légèrement plus bas que les autres, et la proximité rend l'intérieur proche sans jamais le rendre visible. Rien ne se révèle. Rien n'en a besoin, l'air semble posé ici, façonné par les murs de pierre et les passages étroits qui maintiennent tout à proximité, une légère odeur de bois humide et de vieux plâtre demeure, mêlée doucement à la présence de l'eau toute proche. Elle ne dérive pas, elle reste. Tu sens combien ces maisons font face directement à la rue, sans distance, sans séparation, rendant la ville intime même dans le silence. La vie privée existe juste hors de portée, protégée non par l'isolement, mais par l'habitude et la compréhension partagée. La répétition des portes et des fenêtres crée un motif régulier qui apaise ton attention. Il n'y a pas besoin de les compter. Pas besoin d'en retenir une en particulier, elles se fondent ensemble, formant une surface continue d'espace vécu,
tu passes sous une autre fenêtre où la lumière est à peine perceptible, et la pierre en dessous te semble légèrement plus chaude, gardant la mémoire du jour, la chaleur ne se diffuse pas, elle reste là où elle est. Tu imagines l'intérieur derrière le mur comme calme et contenu, façonné par la routine plutôt que par l'événement, aucun son ne s'en échappe, aucun mouvement ne t'atteint, la ville garde sa vie privée proche, non cachée, mais respectueusement retirée. Tu remarques que même la rue elle-même semble plus silencieuse ici, comme si le mouvement abaissait naturellement la voix en traversant ces lieux. Tes pas restent lents et réguliers, leurs sont rapidement adoucis par la pierre et l'air, rien ne les renvoie, la proximité des bâtiments ne pèse pas, elle paraît maîtrisée, familière, équilibrée, c'est une ville construite pour vivre vers l'intérieur, pour partager l'espace sans exposition, tu continues d'avancer, et la sensation de présence demeure constante. Sans augmenter ni s'estomper, les maisons se poursuivent à tes côtés, leurs fenêtres sombres ou à peine éclairées, leurs portes closes, contenant d'innombrables instants silencieux que tu ne vois pas. La nuit permet à cette intimité de rester intacte, tu demeures un passant, avançant doucement dans une ville éveillée seulement en elle-même. Ici, à Venise, la vie privée ne disparaît pas la nuit, elle reste simplement là où elle appartient, proche, contenue, et discrètement présente tandis que tu marches, tu continues d'avancer, et la proximité des maisons devient uniforme, comme si la rue entière était devenue un seul intérieur tourné vers l'extérieur. Les portes, les fenêtres, les volets et la pierre se fondent ensemble, supprimant le besoin de distinguer où une maison se termine et où une autre commence. La vie privée paraît répartie de manière égale, non concentrée en un seul endroit, présente partout et nulle part à la fois. La rue porte cette présence silencieusement, sans signal, sans interruption. Tu passes sous une série de fenêtres rapprochées, leurs verres sombres, leurs cadres adoucis par l'âge. Rien ne bouge derrière elles. Rien ne confirme l'éveil ou le sommeil. Cette incertitude est calme, non troublante. Le passage étroit retient l'air. Maintenant les sons bas et contenus. Tes pas semblent petits ici. Presque immédiatement absorbés, laissant l'espace inchangé, tu sens combien la ville a appris à garder sa vie intérieure proche, permettant la proximité sans exposition. Les murs paraissent fins sans être fragiles, les limites sont respectées sans avoir besoin d'être renforcées. Tu passes devant une autre porte au seuil usé, façonnée par d'innombrables retours silencieux à la fin de longues journées. La pierre te semble lisse et familière, comme si elle se souvenait des pas plus que des visages. Aucune lumière ne s'échappe sous la porte, aucune ombre ne bouge, la nuit reste stable. Tu remarques comment la répétition de ces éléments ralentit encore ton attention. Rien ne demande à être distingué, rien n'a besoin d'être retenu. La ville devient une seule surface d'espace privé, t'enveloppant doucement pendant que tu la traverses. Ici, l'idée du public et du privé semble adoucie, non séparée par la distance, mais par la compréhension. Tu laisses derrière toi la ligne étroite des maisons, et la rue s'ouvre légèrement, non pas sur quelque chose de grand, mais sur un espace petit et irrégulier qui ressemble davantage à une pause qu'à une destination. Les murs reculent juste assez pour laisser la nuit respirer, créant une place modeste, tenue par des bâtiments tout autour, qui ne s'alignent pas parfaitement. Le sol sous tes pieds est différent ici, usé plus plat, façonné moins par le passage que par les gens qui s'arrêtent, qui attendent, qui se reposent un bref instant. Au centre, un élément de pierre bas repose en silence, un puits ou un simple bloc taillé, sa surface sombre et fraîche, gardant la mémoire de l'eau et du toucher. Rien ne l'entoure à présent, aucune voix ne se rassemble, aucun mouvement ne demeure. La place semble suspendue, comme si le temps ralentissait un peu lorsque les rues desserrent leur étreinte. Tu remarques comment la ville révèle ces espaces sans prévenir, leur permettant d'apparaître naturellement, puis de se refermer tout aussi doucement. Les bâtiments autour de la place regardent vers l'intérieur, leurs fenêtres sombres ou à peine éclairées, présentent sans voir, une lanterne faible est suspendue près d'un coin, sa lumière tenue, touchant seulement la pierre la plus proche avant de s'effacer. La lumière ne définit pas l'espace, elle en confirme seulement l'existence.
Tu traverses lentement le sol ouvert, et tes pas sonnent plus doucement ici, s'étalent un court instant, puis disparaissent. L'air est immobile, tenu entre des murs de pierre qui gardent tout proche et silencieux. Cet endroit n'invite pas au rassemblement. La nuit, il existe seulement comme une ouverture, un relâchement bref hors des rues étroites. Tu sens comment Venise s'organise par ses pauses, laissant la compression et l'ouverture alterner sans motif. Aucune place n'a l'air vraiment planifiée, ni symétrique, chacune semble née de la nécessité plutôt que du dessein. Tu atteins le bord opposé, et la place cède à nouveau à un passage étroit, te ramenant vers la proximité. La transition est douce, presque inaperçue, l'ouverture reste encore un moment dans ton corps, puis s'efface tandis que les murs se rapprochent. Bientôt, une autre petite place apparaît, à peine plus grande que la précédente, ses limites irrégulières, son rôle incertain. Il n'y a pas d'objet central ici, seulement la pierre du sol qui s'élargit brièvement, puis se resserre. Le vide est complet, sans manquer de rien. Tu restes un instant près du bord, et la ville paraît équilibrée, ni fermée ni ouverte. Aucun son ne traverse l'espace, aucune ombre ne se déplace seule. La place se tient sans effort, tu reprends ta marche, et le motif se répète. Rue, pause. Rue encore, chaque ouverture permet à la ville de se relâcher un peu, puis de revenir à sa proximité habituelle. Le rythme est lent et naturel, mesuré non par la distance, mais par la manière dont l'espace se dilate et se resserre autour de toi. Rien, dans ces places, ne demande ton attention. Elles ne se présentent pas comme des lieux à retenir, elles existent simplement, laissant la nuit s'installer plus profondément dans la ville. Tu passes un angle où la rue se courbe et s'élargit. Juste assez pour former une autre poche silencieuse, une porte fermée et un mur nu s'y rencontrent, créant un petit retrait où l'ombre repose sans être dérangée. On dirait un endroit qui reste vide même le jour. Tu le dépasses sans t'arrêter, et il ne garde aucune trace de ton passage. La ville semble respirer par ses coins vides, relâchant la tension sans créer d'activité. Ici, à Venise, l'espace s'ouvre non pour se montrer, mais pour offrir aux rues un endroit où se reposer. Tu continues de marcher, et l'alternance entre passages étroits et pauses ouvertes devient régulière, presque prévisible. La ville ne s'étire jamais longtemps, elle ne déborde jamais, elle s'ouvre juste assez, puis se referme. Gardant tout contenu et calme, ton pas reste lent, guidé par ce rythme plutôt que par l'intention. Rien ne te tire en avant, rien ne te retient, les petites places et les coins vides apparaissent. Puis s'effacent derrière toi, façonnant la marche en une suite douce de relâchement et de retour. Tu avances, stable et silencieux, tandis que Venise continue de se laisser deviner non par de grands espaces, mais par ces ouvertures brèves où rien ne se passe et où rien n'a besoin de se passer. Tu continues de marcher, et la rue se dessert encore, s'ouvrant sur une autre petite place qui ressemble plus à un souffle élargi qu'à un changement de lieu. Les bords sont irréguliers, formés par des bâtiments qui rejoignent l'espace sans symétrie, leurs murs légèrement inclinés, comme ajustés au fil du temps. Le sol porte ici un silence plus doux, poli par l'attente plus que par le passage. Gardant les pas un peu plus longtemps avant de les laisser s'effacer, près d'un côté, un élément de pierre bas repose contre un mur, sans marque claire, son usage n'ayant plus d'importance à cette heure. Sa surface paraît fraîche et immobile, intacte, tenant la nuit sans reflet. Tu remarques comment ces endroits ne s'annoncent jamais. Ils surgissent soudain, te retiennent brièvement, puis te relâchent vers les rues étroites sans indication. Les bâtiments autour restent proches, leurs fenêtres sombres ou à peine éclairées, tournées vers la pierre ouverte. Rien ne bouge derrière le verre, rien ne se déverse vers l'extérieur. La place semble habitée sans montrer de vie. Suspendue entre les intérieurs privés et le passage public, une lanterne est accrochée plus loin, le long d'un mur, sa lumière faible et distante, laissant la plus grande partie de l'espace dans l'ombre. L'obscurité ne paraît pas profonde, elle paraît complète. Tu traverses la place lentement, et tes pas sonnent plus larges ici, s'étirant sur la pierre avant de disparaître. Aucun écho ne suit, le son se dissout dans l'espace, sans résistance. Tu sens comment Venise utilise ses ouvertures.
avec parcimonie, adoucissant sa densité sans la briser. Chaque place semble temporaire, comme si elle n'existait que tant que tu t'y trouves, lorsque tu atteins l'autre bord. L'espace se referme, te ramenant vers un passage étroit, immédiatement familier. La transition se fait sans contraste, ton rythme ne change pas. Un peu plus loin, la rue se plie et s'ouvre juste assez pour former un angle vide, une poche tranquille où deux murs se rencontrent et reculent légèrement. Il n'y a rien ici, aucun objet. Aucune marque, seulement la pierre et l'ombre, posées ensemble. Le vide semble voulu, même si personne ne l'a décidé ainsi. Tu ralentis sans t'arrêter. Vraiment, et le coin reste indifférent à ta présence, il ne devient pas un lieu, il reste une simple ouverture. Tu avances, et la ville poursuit ce motif, rue, angle, place, puis rue encore. La répétition apaise, devient prévisible, facile à habiter, rien n'invite à rester, rien n'incite à partir. Ces espaces ne sont pas des centres, ce sont des pauses, laissant aux rues autour un peu d'air. Tu remarques comment ton attention s'ajuste à chaque ouverture, s'élargissant légèrement, puis se posant de nouveau quand les murs reviennent. Le rythme devient physique plutôt que visuel, tu le sens dans tes pas, dans ton souffle, dans la façon dont le mouvement reste lançant. Effort, une autre petite place apparaît plus loin, plus étroite, presque cachée, révélée seulement quand tu es déjà à l'intérieur. Son sol de pierre est inégal, façonné par l'humidité et l'âge. Gardant une fraîcheur discrète, les bâtiments autour se penchent légèrement, entourant l'espace sans le fermer. Aucun son n'entre, aucun son ne sort. Tu sens que ces endroits existent sans mémoire. Ils ne retiennent pas d'événements, ils ne portent pas de signification, ils permettent simplement à la ville de rester en équilibre. Ici, à Venise, l'ouverture ne s'étend jamais loin, elle apparaît brièvement, puis se retire, gardant la ville intime même lorsqu'elle se relâche. Tu traverses la place et tu entres dans la rue suivante, et l'ouverture se dissout derrière toi. La ville se resserre à nouveau, non brusquement, mais doucement, revenant à sa proximité familière. Le motif continue, sans variation, aucune place n'est plus grande que nécessaire, aucun angle ne semble vraiment accidentel, tout existe à la même échelle silencieuse. Tu avances, régulier et sans hâte, porté par cette lente alternance de compression et de relâchement. La ville respire, les rues se rapprochent, puis elles s'ouvrent. Et tu marches à l'intérieur de ce rythme, calme et ininterrompu, tandis que Venise se laisse découvrir à travers de petits espaces où rien ne se passait. Où rien n'a besoin de se passer. Tu continues de marcher, et la ville commence à se révéler moins par la vue que par le son, discret et retenu, sans jamais chercher à attirer ton attention. La rue se resserre de nouveau, et quelque part tout près tu entends l'eau bouger doucement, sans couler, sans se presser, seulement se déplacer légèrement contre la pierre. Le son est calme, irrégulier, un mouvement léger qui reste présent sans devenir un rythme que tu pourrais suivre. Il n'y a pas d'écho net, le son se dépose dans l'espace. Tu remarques que la pierre porte le son d'une manière particulière, en absorbant une partie, tout en laissant quelques traces flotter un instant avant de disparaître. Tes pas touchent le sol avec douceur, et le contact paraît amorti, comme si la ville avait appris à apaiser les mouvements avec le temps. Plus loin, une arche s'ouvre au-dessus d'un passage étroit, et lorsque tu passes dessous, le son se rassemble brièvement, puis se relâche aussitôt. L'écho est court, bas, sans jamais se répéter clairement, il s'efface avant de pouvoir devenir remarquable. L'eau bouge quelque part, plus bas ou tout près, invisible, sa présence se sent plus qu'elle ne s'entend. Le son se mélange à l'air immobile, devenant un fond, et non quelque chose qui se détache. Tu remarques que Venise ne devient jamais tout à fait silencieuse, elle garde une couche basse de son. Présente même quand rien ne semble se passer, un pas lointain t'atteint faiblement, puis disparaît, absorbé par la pierre et l'eau avant que tu puisses en comprendre l'origine. Il n'a pas de direction, aucune approche, aucun départ, seulement la confirmation brève qu'un mouvement existe, quelque part, au-delà de ton chemin. L'air est humide ici, portant le son avec douceur sans le laisser aller loin. Les murs semblent plus proches,
et l'espace se forme de telle manière que chaque son reste contenu. Tu longes un bord de canal sans voir l'eau directement, la devinant seulement à travers la façon dont le son se comporte. La pierre sous tes pieds paraît plus fraîche, plus lisse, touchée souvent par une humidité qui ne sèche jamais complètement. Tes pas te semblent plus lents maintenant, non parce que tu changes ton rythme, mais parce que le son ne marque plus la distance. Le temps devient moins net lorsque chaque pas se dissout presque immédiatement. Tu t'arrêtes un instant sous une autre arche, et l'espace répond avec douceur, gardant ta présence sans te la renvoyer. L'eau touche la pierre quelque part en dessous, un contact léger qui revient sans motif. Le son paraît naturel, sans effort, comme s'il avait toujours été là, et comme s'il resterait longtemps après ton passage. Tu repars, et l'écho disparaît encore, remplacé par une immobilité ouverte. La ville ne s'annonce pas par le bruit, elle laisse le son exister comme une texture. Une goutte tombe d'un angle caché, régulière et lente, ne marquant rien d'autre que sa propre continuité. Tu ne cherches pas d'où elle vient, ce son appartient à l'espace, pas à un objet. Tu sens que Venise est construite autour de cette relation calme entre l'eau et la pierre. Aucune des deux ne domine, aucune des deux ne se retire, elles existent ensemble, façonnant la nuit sans effort. Tes pas restent calmes et égaux, et le son qu'ils produisent paraît secondaire, presque inutile. La ville accepte le mouvement sans l'enregistrer. En continuant, la superposition des sons devient familière. L'eau, la pierre, parfois des pas, au loin, puis le calme, de nouveau, rien ne coupe, rien ne s'accumule. Ici, à Venise, le son ne te guide pas, il t'entoure doucement, laissant la marche continuer sans attente, sans anticipation. Tu avances, stable et sans hâte, tandis que la ville garde son équilibre silencieux, façonné par l'eau contre la pierre et le son qui retourne lentement à l'espace. Tu continues d'avancer, et les bruits discrets autour de toi commencent à sembler superposés. Comme si la ville était faite non seulement de pierre, mais de la manière dont le son se pose et disparaît. L'eau bouge tout près, non comme un seul courant, mais par de petites motions irrégulières, touchant des bords, glissant sous des marches, effleurant doucement des parois invisibles. Le son n'est jamais assez clair pour être suivi. Il arrive, reste un instant, puis retombe dans le fond sans direction. Tu remarques que chaque canal semble garder sa propre immobilité, laissant l'eau bouger sans se signaler. Les bords de pierre guident le son vers le bas, le tenant près du sol. Tes pas glissent sur des dalles usées, et le contact est adouci par l'humidité et l'âge. Rien ne résonne. Longtemps, tout se dissout rapidement, laissant l'espace intact. Tu passes sous une autre arche, et le son change légèrement, se rassemblant un moment, puis s'amincissant lorsque tu ressors. L'écho ne se répète pas, il ne s'attarde pas, il existe seulement tant que tu es dedans. La ville semble accorder à cet équilibre, laissant le son apparaître seulement là où l'espace le permet. Un pas lointain traverse quelque part au-delà d'un angle, bref et indistinct. Tu ne l'entends pas arriver. Tu ne l'entends pas s'éloigner. Il a lieu, puis devient du calme. L'air porte le son avec douceur, ralenti par l'humidité et par les passages étroits. Rien ne va loin, rien n'en a besoin. Tu sens que Venise garde le son près de ses surfaces, sans jamais le laisser s'étendre librement. L'eau touche encore la pierre, un contact doux, irrégulier, qui ne forme pas de rythme. Il paraît stable sans être prévisible. Ce son appartient au lieu, pas au temps. Tu longes un endroit où le canal s'ouvre un peu, et le son te paraît plus large, moins comprimé, même s'il reste retenu. La différence est subtile, ressentie davantage dans le corps que dans l'oreille. Tes pas restent lents, et la ville ne te les renvoie pas. La pierre absorbe le mouvement, le laissant passer sans trace. Tu remarques que même le silence ici semble façonné, non vide, mais rempli de couches faibles qui se superposent sans se battre. Une goutte tombe tout près, espacée, marquant seulement la continuité. Tu ne la comptes pas, tu ne l'attends pas, elle existe indépendamment de toi. Le son de l'eau et celui de la pierre deviennent assez familiers pour que tu ne les sépares plus. Ils se fondent en une seule texture qui porte la marche. Tu entres dans un passage plus étroit,
et l'air y est plus frais, plus lourd d'humidité. Le son s'y pose autrement, retombant presque avant d'être entendu, la ville semble proche, non par la vue, mais par l'acoustique, chaque surface façonnant ce qui reste. Tu sens que Venise n'est jamais tout à fait silencieuse, et pourtant jamais bruyante, elle repose dans cette zone étroite où le son soutient le calme au lieu de le rompre, ton souffle reste lent et régulier, comme accordé à l'espace. Rien ne tire ton attention dehors. Rien ne prépare un changement. Ici, le son ne raconte pas, il ne signale pas des événements, il confirme seulement une présence. L'eau poursuit son contact discret avec la pierre la tient, et toi, tu continues de marcher, stable et sans hâte, tandis que le son reste bas, contenu, et doucement tissé dans l'espace autour de toi. Tu avances encore, et les sons deviennent plus doux, non parce qu'ils disparaissent, mais parce qu'ils se déposent dans un fond régulier. L'eau bouge. Quelque part à côté, en dessous, derrière la pierre qui la cache, et sa présence se ressent à travers un contact léger, continu. Le son n'appelle plus ton attention, il existe. Simplement, la pierre le garde près d'elle, le transformant en quelque chose de bas et de stable, sans rien laisser monter brusquement. Tes pas rencontrent le sol avec la même réponse silencieuse, un contact bref, puis l'immobilité qui revient aussitôt. Tu passes sous une autre arche, et pendant un instant l'espace rassemble le son, puis le relâche sans écho. La transition est si douce qu'elle se remarque à peine. L'eau touche encore la pierre, un mouvement faible, sans rythme, sans accent. Elle ne signale pas le temps, elle ne marque pas l'avancée, elle demeure. Un mouvement lointain a lieu quelque part hors de vue, puis s'efface avant de prendre une forme. Rien ne le remplace. L'air reste frais et humide, portant le son juste assez pour qu'il soit perçu, puis le laissant se dissoudre. Tu marches le long d'un passage étroit où les murs se rapprochent, et le son devient encore plus contenu. Ici, chaque bruit semble absorbé avant de pouvoir voyager. L'espace est calme, équilibré, inchangé. Tu ralentis un peu, non par décision, mais parce que le son ne te renvoie plus d'indication de distance ou de vitesse. Le temps paraît moins lié au mouvement, l'eau continue de toucher la pierre, inchangée par ta présence. Tu sens que ce son existait avant toi et qu'il restera après toi. Il appartient à la ville. La pierre sous tes pieds est lisse et fraîche. Façonnée par une humidité qui ne s'en va jamais complètement, tes pas ne laissent ni marque, ni écho, ni trace. La ville ne répond pas. Ici, le son ne crée pas de direction, il ne suggère pas un chemin, il tient simplement l'espace ensemble. Tu passes sous un passage bas, et le son se resserre un instant, puis s'ouvre de nouveau sans contraste. Rien ne se durcit, rien ne s'efface tout à fait. Tu deviens moins attentif aux sons séparés, et plus attentif au calme qu'ils composent. Ensemble, l'eau, la pierre, l'air, chacun participe sans se détacher. La ville se sent proche de cette manière, non par la vue, mais par la façon dont le son reste contenu et doux. Ici, à Venise, la nuit porte cet équilibre naturellement, sans effort. Tu continues de marcher, et le son reste stable, inchangé, sans offrir de variation à remarquer. Tu continues de marcher, et la ville ne semble plus liée à une heure précise, comme si la nuit avait adouci toute notion de succession et d'ordre. Les rues ne suggèrent plus une avancée ni une direction, seulement une continuité, un passage qui mène doucement au suivant, sans insistance. La pierre sous tes pieds est identique à celle d'il y a un instant, et à celle d'avant encore, gardant la même fraîcheur, la même présence. Rien n'indique que le temps avance, rien ne laisse entendre qu'il le devrait. Tu remarques que les bâtiments ne paraissent plus anciens ou récents, mais simplement présents, existant sans comparaison. Leur surface ne porte aucune urgence. Aucun signe d'âge qui réclame ton attention. Ils se tiennent là, stables et familiers, comme s'ils avaient toujours occupé exactement cet instant. La nuit efface la distance entre les époques, les aplatissant en une seule couche de calme. Tu n'as pas l'impression de marcher dans l'histoire. Tu marches dans quelque chose qui continue sans référence. Les fenêtres restent sombres ou à peine éclairées, inchangées d'une rue à l'autre, gardant la même immobilité derrière le verre.
les portes demeurent fermées, leurs contours adoucis, leur fonction devenue secondaire à cette heure. Rien ne s'ouvre, rien ne se ferme, la ville paraît complète telle qu'elle est. Tes pas trouvent un rythme régulier, et sans repère ni variation, la notion de durée commence à perdre sa clarté, tu ne sais pas depuis combien de temps tu marches. La question ne se forme pas, les rues n'offrent aucun jalon, les angles ressemblent aux lignes droites, les passages se répètent sans créer de souvenirs. Tu sens que Venise existe aisément dans cette suspension, une ville façonnée pour la continuité plutôt que pour le progrès. L'eau continue de bouger doucement tout près. Indifférente à ton allure, indifférente à l'heure. La pierre conserve sa forme, insensible à l'attention comme à l'absence. La nuit ne s'approfondit pas, elle reste stable. La lumière demeure basse et contenue, sans jamais devenir assez vive ou assez faible pour suggérer un changement. Les lanternes brillent faiblement, gardant le même équilibre que lorsque tu les as remarquées pour la première fois. Tu passes un tournant familier, puis un autre, et la sensation reste identique. Rien ne s'accumule. Rien ne se résout. La ville ne te mène pas vers un moment, elle te permet d'en rester à l'intérieur. Tu remarques que ton attention commence à se poser plus tôt. Qu'à observer, les détails ne se détachent plus de l'ensemble, tout se fond en une seule présence calme. La notion de avant et de après s'estompe doucement, remplacée par un présent continu. Ici, à Venise, la nuit ne marque pas le temps, elle le relâche. Tu avances dans des rues qui semblent détachées de toute séquence, existant sans besoin d'explication ni de contexte. L'idée même d'une époque paraît lointaine, inutile, rien ne demande à être placé dans un passé, rien ne tend vers un futur. La ville demeure exactement là où elle est, stable et entière, ton pas reste lent, sans être mesuré à quoi que ce soit, il n'y a pas de comparaison, pas de point de référence. Seulement un mouvement dans un espace qui ne change pas, l'eau, la pierre, l'air semblent t'accorder dans cette immobilité, chaque élément tenant sa place sans variation, tu sens que la ville a appris à exister ainsi. Non de façon provisoire, mais naturellement, le temps ressemble moins à quelque chose qui passe qu'à quelque chose qui repose. Tu continues de marcher, et la sensation demeure inchangée, les rues continuent, la nuit continue, et Venise reste exactement là où elle est, te tenant dans un instant qui ne va ni en avant ni en arrière, mais qui demeure. Tu poursuis ta marche, et la sensation du temps devient plus fine encore, comme si la ville avait lentement relâché toute prise sur la mesure. Et la succession, les rues ne semblent plus liées à un moment précédent ni à un moment à venir, chaque pas existe pour lui-même, complet, posé tranquillement dans le présent. Les murs de pierre à tes côtés ne suggèrent ni âge ni changement, ils paraissent installés, comme s'ils avaient accepté de rester tels qu'ils sont. La nuit lisse toutes les surfaces, efface les contrastes, permettant à tout d'exister sur le même plan. Tu remarques que Venise ne donne pas l'impression d'être en pause. Elle donne l'impression de continuer sans avoir besoin d'avancer. Les canaux restent sombres et calmes, leur surface inchangée, ne reflétant rien qui indiquerait le passage du temps. L'eau ne se presse pas, elle ne ralentit pas, elle demeure, la lumière des lanternes reste faible et stable, sans vaciller, sans varier, elle ne s'intensifie pas. Elle ne s'atténue pas, elle semble détachée des heures. Tu traverses un passage étroit identique au précédent, puis un autre, puis encore un autre. La répétition enlève le besoin de se souvenir d'où tu viens, chaque rue suffit à elle seule, les angles se succèdent sans créer de différence, les ponts montent et redescendent doucement, leur présence ressentie davantage dans le corps que dans la pensée, rien n'annonce de transition, rien ne marque une progression, tes pas continuent au même rythme, et la ville les accepte sans réponse. Le son de l'eau reste constant, ni plus fort ni plus faible, gardant la même texture basse sous tout le reste. La pierre absorbe chaque son de manière égale. Empêchant les échos de devenir mémoire, tu remarques que même ton propre mouvement semble se détacher de la durée. Marcher ne ressemble plus à quelque chose qui a commencé, cela ressemble à quelque chose qui est. L'idée du temps passé ici ne se forme plus, elle se dissout avant de devenir pensée. Venise ne te rappelle pas le passé,
elle ne pointe pas vers l'avenir, elle te garde dans un instant qui ne s'étire ni ne se resserre, les fenêtres restent closes et immobiles, leurs intérieurs inconnus et sans importance, les portes demeurent fermées, ne signalant ni repos ni absence, seulement une continuité, la vie privée reste repliée sur elle-même, inchangée par l'heure. La ville ne marque pas ses nuits, elle les laisse exister calmement, superposées les unes aux autres sans séparation, tu sens que l'urgence disparaît complètement ici, il n'y a pas d'attente, pas d'achèvement, pas d'anticipation, tout semble à la fois déjà terminé et déjà en train de continuer. Le rythme de tes pas devient secondaire, presque superflu, le mouvement n'avance rien, il ne te rapproche d'aucun point, il maintient seulement la présence. Ici, à Venise, le temps paraît tenu plutôt que mesuré, la ville ne le traverse pas, elle y repose, tu continues de marcher, et la sensation reste stable, inchangée, calme, rien n'introduit de contraste. Rien n'interrompt la suspension, l'eau, la pierre, l'air et la lumière demeurent accordés, tenant le même équilibre silencieux, tu avances, et pourtant avancer ressemble exactement à maintenant, la ville reste exactement là où elle est, et toi aussi, tu restes à l'intérieur, marchant dans un lieu où le temps ne passe pas, mais demeure, tu continues encore, et la notion du temps semble presque entièrement dissoute, ne subsistant même plus comme idée, les rues ne suggèrent plus un déplacement à travers les heures, elles paraissent détachées de toute séquence, existant sans référence au début ni à la fin, la pierre sous tes pieds reste la même, indifférente à la durée de ta marche. Elle ne garde aucune trace du temps, les murs à tes côtés ne vieillissent pas sous cette lumière, ils ne paraissent ni usés ni neufs, ils existent, simplement, stables et complets, la nuit a tout adouci en un seul état continu, supprimant les repères, supprimant les marques, tu remarques que ton attention ne cherche plus le changement. Elle se pose là où elle est, calme et sans effort, marcher ressemble moins à un déplacement qu'à demeurer dans un espace qui te porte doucement, l'eau maintient sa présence discrète tout près, inchangée, sans offrir de variation à laquelle se mesurer, le son reste uniforme, bas, sans rythme, les lanternes conservent la même lueur douce. Ni assez vive pour suggérer une activité, ni assez faible pour annoncer une fin, la lumière semble détachée du temps ici, appartenant seulement à l'espace qu'elle touche, tu passes un angle, puis un autre, et chacun te paraît identique, sans sentiment de progression, la répétition devient complète, lissant la pensée jusqu'à l'immobiliser, tu ne te demandes plus quelle distance tu as parcouru, la question n'apparaît pas, le mouvement continue sans but, sans destination, la ville ne te demande pas de la remarquer, elle ne te guide vers rien, elle te contient, les fenêtres restent closes et immobiles, inchangées d'un instant à l'autre, les portes restent fermées. Ne signalant ni retrait ni sommeil, seulement la continuité, la vie privée demeure repliée, intacte, indifférente au passage de la nuit, Venise ne met pas en scène son passé, elle n'annonce pas son âge, elle existe entièrement dans le présent, sans rupture ni division, l'idée même d'histoire paraît lointaine et inutile. Il n'y a que l'espace, les surfaces, et une continuité silencieuse, tes pas restent lents et réguliers, mais la vitesse n'a plus d'importance, rien devant toi ne paraît différent de ce qui t'entoure maintenant, rien derrière toi ne semble distinct, la ville paraît entière en chaque point, ici, le temps n'avance pas, il s'étale uniformément. Tenant tout en place, tu sens que la nuit s'est entièrement posée, sans progresser, sans attendre, elle demeure, tu marches encore, et la sensation ne change pas, la ville ne se modifie pas, l'espace ne s'ouvre ni ne se referme, tout reste accordé dans le même équilibre calme, ici, à Venise. Le temps ne s'arrête pas de manière spectaculaire, il devient sans importance. Tu continues d'avancer, et le besoin d'aller de l'avant commence à s'adoucir, comme si la ville n'attendait plus de progression de ta part. Les rues semblent presque immobiles désormais, non pas vides, mais installées dans un état où le mouvement devient optionnel plutôt que nécessaire. Tes pas s'espacent naturellement, non parce que tu choisis de ralentir,
mais parce que l'espace ne t'entraîne plus vers l'avant, la pierre sous tes pieds est stable et familière, sans variation qui appellerait ton attention. L'eau repose le long des rues et sous les ponts, sombre et calme, portant la nuit sans reflet ni changement. L'air paraît plus dense ici, non pas lourd, mais complet. Comme si rien n'avait besoin de le traverser, tu remarques que même les sons se sont atténués, non pas disparus, mais descendus à un niveau où ils ne signalent plus l'action. Un léger contact de l'eau contre la pierre te parvient un instant, puis se dissout dans l'immobilité. Rien ne le remplace, rien ne suit. La ville semble équilibrée entre le mouvement et le repos, inclinant doucement vers l'immobilité sans jamais s'arrêter complètement. Tu traverses un passage étroit où les murs se rapprochent, et cette proximité ne te comprime pas, elle te soutient. L'espace est suffisamment stable pour que tu n'aies pas besoin d'ajuster ton rythme. Ta respiration s'accorde au calme alentour. Lente et régulière, sans urgence, les lanternes apparaissent plus rarement maintenant, leur lumière faible et contenue, posée près de la pierre sans s'étendre. Entre elles, l'obscurité est lisse, continue, tu avances dans ces zones plus sombres sans percevoir de transition, comme si la lumière et l'ombre avaient le même poids. La notion de direction perd peu à peu son importance. Tourner à un angle ressemble à continuer tout droit, les ponts montent et descendent sous tes passants. Insistance, leur présence ressentie seulement comme une variation douce du sol, l'eau en dessous reste invisible, perçue uniquement par la manière dont le son se comporte. La ville ne semble plus organisée pour marcher. Elle semble organisée pour rester. Tu sens que Venise accepte ce ralentissement sans résistance, sans signal indiquant où tu devrais être. Rien ne t'invite à continuer, rien ne t'incite à t'arrêter. Les rues te maintiennent au même niveau de calme, que tu bouges ou non. Tu remarques que ton attention commence à se replier doucement, cessant de passer d'une surface à l'autre. Les détails s'adoucissent, les contours se floutent légèrement, tout se fond en une seule présence continue de pierre, d'eau et d'air. Tes pas deviennent plus silencieux, non parce que tu marches différemment, mais parce que l'espace les absorbe entièrement. Le son ne revient plus, il se dissout. Les canaux restent immobiles à tes côtés, leur présence stable et inchangée. Aucune ondulation ne capte la lumière, aucun mouvement ne trouble la surface. L'eau ressemble à une autre forme de pierre, sombre et silencieuse. Tu avances encore, mais marcher ne ressemble plus à une action. Cela ressemble à demeurer dans un espace qui soutient l'immobilité. Le temps paraît étiré ici, ni avançant ni s'arrêtant, reposant simplement de façon égale. La ville ne se modifie pas autour de toi. Elle reste exactement telle qu'elle est. Tu sens que Venise, à cette heure, ne demande ni attention ni observation, elle te permet simplement d'y exister, sans réponse. Ton rythme ralentit encore. Naturellement, sans décision, l'écart entre les pas devient confortable, rien n'a besoin d'être atteint, rien n'a besoin d'être dépassé, la nuit tient tout en place. Tu continues de marcher, mais le mouvement devient secondaire, presque facultatif, face au calme qui t'entoure. La ville paraît presque immobile désormais, non figée, mais complète. Ici, ralentir ne donne pas l'impression d'une fin, cela ressemble à une arrivée dans un état où plus rien n'est requis. Tu demeures dans cet équilibre silencieux, avançant lentement dans une Venise qui ne change plus, te tenant doucement tandis que la nuit s'approfondit en immobilité. Tu continues encore, et l'espace ne réagit plus à ton passage de manière perceptible. Les rues sont stables, neutres, comme si elles resteraient exactement les mêmes que tu avances ou que tu t'arrêtes. Tes pas ralentissent de nouveau, s'étirant naturellement, chacun se posant sans urgence ni attente. La pierre sous tes pieds reste inchangée, gardant la même fraîcheur, sans texture qui réclame d'être remarquée. L'eau toute proche demeure calme et sombre, sa présence si stable qu'elle ne semble plus distincte du sol. L'air est immobile, installé, sans signe que quelque chose puisse survenir. Tu remarques que la ville s'est réduite à l'essentiel, la pierre, l'eau, l'ombre, rien d'autre. La lumière des lanternes apparaît rarement, faible et lointaine. Reposant brièvement sur les murs avant de s'effacer, entre ces îlots de lumière,
La nuit est entière, continue, sans rupture, tu traverses un passage étroit, puis un espace légèrement plus ouvert, sans ressentir de différence. Ouvert et fermé se confondent à ce rythme, les angles ne suggèrent plus de choix. Ils existent simplement, ta respiration reste lente et discrète, accordée au calme des rues. Le son s'est presque entièrement retiré, laissant seulement une présence diffuse, sans motif ni rythme. Un léger contact de l'eau contre la pierre apparaît un instant, puis disparaît sans se répéter. Rien ne le suit, rien ne le remplace. Tu sens combien Venise accepte cette immobilité sans résistance. La ville ne comble pas le silence, elle ne l'interrompt pas, elle demeure. Tu franchis un petit pont, et la montée puis la descente sous tes pieds sont à peine perceptibles. L'eau en dessous reste sombre et plate, sans reflet pour attirer le regard. Le mouvement devient inutile ici, même marcher semble optionnel. La ville te contient que tu avances ou non, tu remarques que ton attention se pose désormais, plutôt que de se déplacer, il n'y a plus de balayage de l'espace, plus d'attente de ce qui vient, tout est déjà là, les murs de pierre à tes côtés se fondent en une seule surface continue, leurs détails adoucis jusqu'à ne laisser que la masse. Les portes et les fenêtres ne se détachent plus de la rue. Elles font partie de la même texture silencieuse. Tes pas se font plus rares, plus espacés, sans effort, la distance entre paraît naturelle, le temps est mince ici, étalé uniformément dans l'espace. Il n'avance pas, il ne s'arrête pas, il reste, les canaux demeurent proches, sous toi, à côté de toi, quelque part, leur présence constante et inchangée, l'eau n'indique aucune direction, elle ne suggère aucun mouvement, elle existe. Tu avances lentement, et la ville ne marque pas ton passage. Rien ne se modifie derrière toi, rien ne s'ouvre devant, la nuit maintient tout en place. Ici, à Venise, ralentir ne mène nulle part, cela t'enracine simplement plus profondément dans le même calme. Le mouvement devient secondaire face à la présence, tu demeures dans une ville presque immobile désormais, ni endormie ni figée, mais entière, et tu continues d'avancer doucement, chaque pas discret et sans trace, tandis que Venise reste exactement telle qu'elle est, tenant l'immobilité sans effort. Tu continues encore, mais le mouvement s'est presque effacé, ne définissant plus l'expérience. Chaque pas ressemble moins à une action qu'à la prolongation du même instant. L'espace autour de toi demeure stable, indifférent à la distance ou à la direction. La pierre sous tes pieds reste constante, sans variation qui suggérerait un progrès. L'eau toute proche demeure sombre et immobile. Sa présence ressentie sans son reflet, l'air est posé, complet, comme si plus rien ne le traversait. Tu remarques que la ville ne se présente plus comme une succession de lieux, rues, ponts, angles, passages se confondent à ce rythme, tout se fond en un seul environnement continu, tes pas s'espacent encore, séparés par de longs moments d'immobilité. Tu t'arrêtes sans t'arrêter, tu avances sans intention, la différence devient floue, le son a presque disparu, laissant seulement une sensation d'espace qui se maintient, aucun pas ne te parvient, aucune eau ne s'agite audiblement, le silence ici n'est pas vide, il est plein, stable, achevé, la lumière des lanternes n'apparaît qu'occasionnellement. Faible et lointaine, effleurant à peine la pierre avant de s'éteindre, l'obscurité ne s'épaissit pas, elle reste uniforme, douce, intacte. Tu passes sous une arche, et l'espace réagit si doucement que le changement est presque imperceptible, l'écho ne se forme pas, il disparaît avant même de devenir son. Ton attention se pose entièrement maintenant, ne se tournant plus vers l'extérieur. Il n'y a rien à suivre, rien à observer, rien à attendre, la ville semble réduite à son état le plus simple, la pierre, l'eau, l'air, l'ombre, chaque élément demeure exactement à sa place. Venise ne ressemble plus à un lieu que tu traverses, elle ressemble à un espace dans lequel tu te trouves. Tenu sans effort, le temps a perdu sa forme ici, les minutes ne passent pas, les instants ne s'empilent pas, tout existe sur le même plan silencieux, tu ne te demandes plus depuis combien de temps tu marches. La pensée n'apparaît pas, ta respiration reste lente et régulière, accordée à l'immobilité environnante.
La distance entre les souffles est aussi large que celle entre les pas, rien ne pousse en avant, rien ne tire en arrière, les canaux demeurent là, invisibles, inchangés, les murs de pierre continuent sans variation, tenant la nuit en douceur, tu sens que la ville t'a entièrement libéré du mouvement comme objectif, marcher demeure, mais le sens s'est aminci. La présence suffit, ici, à Venise, ralentir atteint un point où cela ne change plus rien. Tu continues d'avancer, mais la marche elle-même commence à se dissoudre, elle n'est plus ressentie comme un déplacement dans les rues, mais comme le fait de demeurer à l'intérieur de la ville tandis qu'elle tient son calme. Venise reste proche autour de toi, sans se déplacer, sans s'ouvrir ni se refermer, existant simplement à la même distance paisible de tous côtés. Les rues ne suggèrent plus de direction, elles ne te guident ni vers l'avant ni vers l'arrière, elles sont neutres. Équilibrées, satisfaites de rester exactement telles qu'elles sont, la pierre sous tes pieds est stable et familière, sans changement qui marquerait un progrès. L'eau repose non loin. Invisible et silencieuse, sa présence ne se distinguant plus vraiment du sol ou de l'air, la ville paraît suffisamment posée pour que rien ne semble capable de la troubler. Tes pas deviennent encore plus doux, non parce que tu ralentis volontairement, mais parce que l'espace ne reçoit plus le son. Chaque pas se pose puis disparaît, sans laisser de traces. La lumière des lanternes demeure faible et lointaine, posée bas contre les murs, dessinant à peine l'obscurité, entre ces rares points lumineux. La nuit est complète, égale, sans rupture. Tu remarques que l'idée même de marcher commence à perdre sa netteté, le mouvement continue, mais il ne semble plus nécessaire. Rester immobile donnerait la même sensation, revenir en arrière aussi, tout porte le même poids tranquille. Les bâtiments autour de toi ressemblent moins à des structures qu'à des surfaces qui maintiennent la nuit en place. Les portes et les fenêtres ne se distinguent plus comme des éléments séparés, elles se fondent dans la pierre, devenant une seule enveloppe continue. La vie privée demeure proche, mais entièrement retirée, elle n'est plus perçue comme une présence, seulement comme une absence apaisée. L'air est immobile et équilibré, sans son, sans signal, sans promesse de changement. Ta respiration s'accorde naturellement à cette immobilité, lente et régulière. Sans effort, le temps ne s'étire plus et ne se contracte plus, il paraît plat, étendu uniformément dans l'espace. Il n'y a pas de sensation d'arrivée, pas de sensation de départ, la marche ne mène vers aucune conclusion, elle continue simplement, ou peut-être qu'elle demeure. Tu passes un virage familier, puis un autre, mais la reconnaissance ne se forme plus, les rues se répètent doucement sans devenir des lieux à retenir, rien ne se détache, rien ne s'efface, tout reste au même niveau de calme. Ici, à Venise, la nuit ne met pas fin au jour, elle l'absorbe, la ville ne s'endort pas brusquement, elle se replie sur elle-même, couche après couche, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien d'assez actif pour être remarqué. Tu sens que la ville te contient sans rien exiger de toi, elle ne réagit pas à ta présence, elle ne s'en éloigne pas, elle te permet simplement de rester dans son silence, sans attente. Le bruit de l'eau, autrefois perceptible, ressemble maintenant au silence, la texture de la pierre, autrefois distincte, devient continuité. Tes pas continuent, ou bien ils se suspendent assez longtemps pour que la différence n'ait plus d'importance. Le sommeil paraît proche, non comme quelque chose qui approche, mais comme quelque chose déjà présent dans l'espace. La ville ne t'y conduit pas, elle demeure simplement assez calme pour que rien ne résiste. Tu restes à l'intérieur de Venise. Avançant sans but, te reposant sans t'arrêter, tandis que la nuit maintient tout dans un équilibre immobile, les rues ne changent pas, la ville ne se termine pas, et tu continues d'être là, doucement, silencieusement, tandis que le mouvement se transforme en présence et que la marche s'adoucit en repos. Tu continues à bouger, mais la sensation de mouvement a presque disparu, remplacée par l'impression d'être simplement tenu par la ville. Venise se pose autour de toi, sa forme ne dessinant plus des rues ou des chemins, mais une enveloppe continue et silencieuse. La pierre et l'eau sont désormais équilibrées, aucune ne retient l'attention, aucune ne se retire, tes pas sont rares.
très espacés, et chacun d'eux est complet en lui-même, aucun son ne les suit. Il s'éteint aussitôt, laissant l'espace inchangé. La nuit semble achevée ici, non terminée, non approfondie, simplement entière. La lumière des lanternes reste faible et lointaine, trop discrète pour créer un contraste. L'obscurité est lisse et stable, sans couche ni profondeur. Tu remarques que la notion de direction s'est entièrement dissoute. Avancer donne la même sensation que rester immobile. Tourner devient inutile. La ville ne réagit plus au mouvement, elle reste exactement comme elle est. Les fenêtres et les portes ne suggèrent plus d'intérieur ni de séparation, elles se fondent totalement dans la pierre, devenant une seule surface qui maintient la nuit en place. La vie privée ne paraît plus proche ni lointaine, elle devient sans importance. Tout ce qui devait se retirer l'a déjà fait. L'air est calme et immobile, façonné par une eau qui ne remue pas et par des murs qui ne renvoient plus les sons. Ta respiration ralentit encore, sans intention, parce que rien autour de toi n'impose de rythme. Le temps paraît mince et égal, étendu doucement dans l'espace. Il ne passe pas, il ne s'arrête pas, il repose. Les canaux demeurent invisibles et inchangés, leur présence ressentie seulement comme un poids tranquille sous la ville. La pierre sous tes pieds est stable et familière, comme si elle devait rester la même quelle que soit la durée. Ton attention ne se projette plus vers l'extérieur. Il n'y a rien à remarquer, rien à suivre, rien à attendre. La marche est complète sans mener nulle part. Le mouvement subsiste comme une habitude, non comme une intention. Ici, à Venise, la ville ne s'efface pas lorsque le sommeil arrive. Elle reste proche, elle reste présente, elle reste exactement telle qu'elle est. Tu demeures en elle, porté doucement par l'eau, la pierre et l'air qui ne changent pas. Le sommeil n'arrive pas comme un événement, il se dépose de la même manière que la ville s'est déposée, doucement, uniformément, sans annonce. Tu continues d'avancer, ou peut-être demeures-tu simplement là, et la différence n'a plus d'importance. La nuit maintient tout en place. La ville reste avec toi, et le repos devient partie intégrante de cette même présence calme, tandis que Venise demeure, inchangée, et que la conscience s'adoucit, la marche se dissolvant dans l'immobilité.